bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où tu cachais. Ferme mille fois que j'ai Continue. où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es?